May kumatok. Tao siguro. Lingguron. Uy, may adlaw. Oy! Oy! Kamang ko. Kamang! Kamang, Sama na! maghatag ko kwarta. Ha? Hatag ko kwarta. Kay Goban Kamang ba uy, yan? susot. Pila mo dre? Kuan mi dere. No. Tulo. Tulo. Tulo mi dere. Tulo. Sado ha, tulo. Sunod lang ang kuan. Ha? Tag 500 lang sa mo. Sunod lang sa kalibo. Kaya napakoy bayaran dito. Kung kamang sa kugar, pikas ha. Dirasa. Bye. May cut? May cut pa lang. Leader? Ay. Yung ba, lima o tulo mi dere oh. Nya. Di kamang mi dere. Tulo mi dere. 500 na daw. Nya. Tulo, tag 500. Oh no! Cut ko 500. 1.5 na lang.